San Mateo, capítulo 21. Jesús ha hemimbo'ekuéra oñemo'ag̃uívo Jerusaléngui og̃uahẽ hikuái táva Betfagé jerére, yvyty Olivotýpe. Upégui Jesús omondo mokõi hemimbo'ekuérape henonderã, he'ívo chupekuéra. Tapeho peg̃uahẽ amo távape, ha upépe pejuhúta peteĩ búrro oñeñapytĩva hína, ha imemby hendive. Pejora ha peru chéve. Ha oimérõ oipota'ỹva pegueru, peje chupe, Ore Jára oikotevẽ hese ha pya'e ogueruka jevýta. Ko'ã mba'e ojehu oiko hag̃ua hekoitépe maranduhára he'iva'ekue kuatiápe. Peje umi Sion guápe, Péina ou pende ruvicha guasu búrro ári ojejapo'ỹre. Upérõ hemimbo'ekuéra oho ha ojapo Jesús he'i haguéicha chupekuéra, ogueraha hikuái pe búrro imemby reheve Jesúspe. Ha ha'ekuéra omoĩ hi'ári umi ijao ha Jesús ojupi hi'ári. Ha opavave oipyso haperãme ijaokuéra, oĩ katu oikytĩva yvyra rakã ha omyasãiva pe tapére. Umi tenondete ohóva ha umi tapykue pegua oñepyrũ osapukái. Tupã tohovasa mburuvicha guasu David ra'ýpe, toñemomba'eguasu Ñandejára rérape oúva, Tupã toñemomba'eguasu. Og̃uahẽvo Jesús Jerusalénpe, opa upepegua ipy'a tarovapa, heta oĩ oporandúva. Máva piko kóva? Ha umi Jesús ndive ohóva he'i. Kóva ningo maranduhára Jesús, oúva táva Nazarétgui, Galilea pegua. Jesús oike tupaópe ha omosẽmba upégui umi upépe oñemúvape. Upépe oĩ umi oñemúva viru tupaópe oñeme'ẽva'erãre ha ome'ẽva ambue tetãmegua virúre. Umíva mesa ha'e oitypa yvýre. Umi pykasu mymba jukarã rehe oñemúva renda avei oitypa. Ha he'i chupekuéra. Ñandejára Ñe'ẽme niko he'i, Che rógare oje'éta ñembo'e róga, peẽ katu pejapo chugui mondaha kuára. Pe tupaópe oñemboja Jesús rendápe umi ohecha'ỹva ha ikarẽva, ha ha'e omonguera chupekuéra. Umi pa'i ruvicha ha Tupã rembiapoukapy mbo'eha, ohechávo umi mba'e rechapyrã Jesús ojapóva ha ohendúvo mba'éichapa umi mitã osapukái tupaópe. Tupã tohovasa David ra'ýpe. Ipochy ha he'i Jesúspe. Rehendu piko mba'épa he'i hikuái? Ha Jesús he'i chupekuéra. Ahendu aína, ndapeikuaáinga'u piko pe Ñandejára Ñe'ẽme he'iha, Mitãnguéra jurúgui ha mitãkambumimi rupi che momba'eguasu hekoitépe. Ha oheja chupekuéra. Osẽ oho upégui táva Betania peve ha opyta upépe upe pyhare. Pyhareve, Jesús oho jeývo Jerusalénpe oñandu iñembyahyiha, ha ohechávo peteĩ higo máta opu'ãva tape yképe, oñemboja hese ohecha hag̃ua hi'ápa. Ndojuhúi hese hi'aha, hoguémante oĩ hese. Upépe Jesús he'i pe higo mátape. Nande'amo'ãvéima araka'eve. Ha upepete pe higo máta ipiru. Hemimbo'ekuéra ohechávo upéva, ohecharamoite ha oporandu Jesúspe. Mba'éicha piko pe higo máta pya'ete ipirupa? Jesús he'i chupekuéra. Añetehápe ha'e peẽme, pejeroviáramo ha napendepy'amokõiriramo, upe che ajapova'ekue ko higo mátare peẽ avei pejapóta ha hetave mba'e. Ikatúta peje peteĩ yvytýpe, Epu'ã ko'águi ha tereho ejeity yguasúpe, ha oikóta pejeháicha. Ha pejeroviáramo Tupãre, opa mba'e pejeruréva pene ñembo'épe oñeme'ẽta peẽme. Jesús oho jey tupaópe ha oporombo'e jave upépe hína, og̃uahẽ hendápe pa'i ruvichakuéra ha Israel myakãharakuéra, oporandu chupe hikuái. Máva piko oheja ndéve rejapo hag̃ua ko'ã mba'e? Máva pokatu rupi reju? Jesús ombohovái chupekuéra. Che aporandúta avei peẽme peteĩ mba'e, ha pejéramo chéve, ha'éta peẽme mba'éicha rupípa ajapo ko'ã mba'e. Peje chéve, Máva piko ombou raka'e Juánpe oporomongarai hag̃ua? Tupã térã piko yvypóra? Ha'ekuéra katu oñepyrũ oñemongeta kyre'ỹ oñondive ha he'i. Ja'éramo Tupã ombou hague chupe, he'íta ñandéve, Mba'ére ndaperoviái ra'e chupe? Ha ja'éramo yvypóra hague, opu'ãta ñanderehe opavave. Ha'ekuéra niko oguerovia hína Juan maranduhára hague. Upévare he'i hikuái Jesúspe. Ndoroikuaái. Upépe Jesús he'i chupekuéra. Upéicharõ, che avei namombe'umo'ãi peẽme máva pokatu rupípa ajapo ko'ã mba'e. Jesús oporandu opavavépe. Mba'épa peje ko peẽme amombe'útavare? Oĩ va'ekue peteĩ kuimba'e ita'ýra mokõiva, ha he'i pe ijypykuéve, Che ra'y, tereho emba'apo ñandéve parraltýpe. Pe ita'ýra katu he'i chupe, Ndahaséi. Upéi ombyasy péicha ojapo hague ha oho. Upéi pe kuimba'e oho ita'ýra pahague rendápe ha he'i avei chupe oho hag̃ua omba'apo. He'i katu ha'e itúvape, Néi, che ru, aháta. Ha ndohói. Mávapa umi mokõivévagui ojapo itúva rembipota? Umi upépe oĩva he'i chupe. Pe ijypykue. Upépe Jesús he'i chupekuéra. Añetehápe ha'e peẽme, umi viru ombyatýva Rómape g̃uarã ha umi kuña reko vai raẽ oikéta pendehegui yvágape Tupã oisãmbyhyhápe. Juan Bautista ningo ou va'ekue penembo'évo mba'éichapa peiko va'erã, ha ndaperoviaséi va'ekue chupe. Umi viru ombyatýva Rómape g̃uarã ha umi kuña reko vai katu oguerovia chupe. Peẽ pehecháramo jepe upéva, napembyasýi pende reko vai ha ndapejeréi chugui, perovia hag̃ua chupe. Pehendu avei kóva, oiko va'ekue peteĩ karai oñotyka va'ekue peteĩ parralty ijyvýpe. Omongorapy ha upéi ojapouka oñeñami hag̃uáme umi parral'a. Omopu'ã avei peteĩ óga yvate upégui oĩ hag̃ua omaña ha oñangarekóva ijyvýre. Upéi katu oipuruka hepýre peteĩ atýra ñemitỹhárape ha oho mombyry. Ha og̃uahẽvo ára parral'a ojepo'o hag̃ua, pe karai omondo hembiguaikuérape umi mba'apohára rendápe, ojerurévo chupe pe ohupytýva. Umi mba'apohára katu ojeity umi tembiguái ári ha peteĩme oinupã heta, pe ambuépe ojuka, ha pe ambuevépe katu itápe ojapi ojuka peve. Pe karai katu omondo hetave hembiguái, ha umi mba'apohára ojapo hesekuéra umi ambuére ojapo haguéicha. Ipahápe omondo ta'ýra teépe, he'i ipy'apýpe, Che ra'ýpe ningo ojapóta mba'éramo. Ohechávo hikuái pe yvyjára ra'ýpe umi mba'apohára he'i, Pévape opytapáta hína opa mba'e. Jajuka ha topyta ñandéve ko yvy. Ha ojeity hi'ári hikuái, onohẽ pe parraltýgui ha ojuka chupe. Pe yvyjára ouha ára mba'épa ojapóne umi mba'apohárare? Ha he'i hikuái chupe. Ojukapáne umi tekove ahẽme, oiporiahuvereko'ỹre chupekuéra. Upéi ome'ẽne pe ijyvy ambue mba'apohárape ome'ẽtava chupe pe imba'erãva. Upépe Jesús he'i chupekuéra. Peẽ niko peikuaa Ñandejára Ñe'ẽ he'iha, Upe ita omboykéva umi óga mbopu'ãhára, upéva ári ko'ág̃a oñemopu'ã. Ñandejára upéicha ojapo ha ore jurujái rohechávo. Upévare ha'e peẽme, Tupã sãmbyhy ojepe'áta pendehegui ha oñeme'ẽta ambuépe, ome'ẽtava hi'a hekoitépe. Ha pe ita katu, oimeraẽva ho'áva hi'ári, opẽmbaitéta. Ha oimeraẽva ári ho'áramo pe ita, omongu'ipaitéta chupe. Umi pa'i ruvicha ha fariseokuéra ohendúvo umi ñe'ẽ mbojoja Jesús omombe'úva, ohechakuaa hesekuéra he'iha.